Horas madi hita salhutna, Horas. dihamu amanami nang inanami, namat dohoti partangyangan di inganat tabe, adorang sotapukka partangyangatta, jumolo martangyang nahohom mahita. Amin. Tapasada rohata, tapukka partangyangatta, marede hita sian bukwede nomor 580 sada, ayat sada dohot ayat 2. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Ditibang rohanami do ale debata asini roham di parsitongaan ni joromi. Sumat tu goarmu do baritam ale debata ro di ujung ni tanoon, gok hati gorad do siamummi. Timbul do jahoba jala pujion situtudo di bagasan hutani debatata, di atas dolok haba dionnai, haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung, mauliate marohanami tuho, ala di jauho hami tu pakirimon di hanguluan saleleng ni lelengna, say lehon matodim tu rohanami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami, jala asa hulului hami akka na di banwagit jangi. Pargogoy mahami manaluhon salhut nanaing mangabat hami tu hasonangan. Say pagadda haporsyaon pakirimon dohot pamopomon ni rohanami, asamonang hami ro di ujungna laho majalo tupali hami di jolom. Alani anakmu Tuhan Yesus si pangului. Amin. Epistel di partangyangat tabornginon, ima natar surat di Heber bidu 2,
mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 4. Heber bidu 2 ayat sada sahat rodi ayat 4 tajahama marsikat sorin. Di baheni naing ma muba gomosta maniop hata naung tabegei unang tung di bawah kita. Ai gari hatani hatahu akas sursurani gari hotdo jalanasa pangalosion dohot astion mengalap pamaloson nambar. Tagamem ma adong dapot hapurusata molo tatoison haluaun na say gudangi. Pola do Tuhani makkatahossa di mulanai jala momos di pasahat aka na ubbege sa tuhita. Ai dohot do debata maka tidakon marhite-hite akka tadda dohot kolongan ragam ni pambayanan pagogoan nang marhite-hite ton di parbadia nasis gunohon na guru romo ni rohana. Ido sahatna martua do na tumangihon hata ni debata jala no peopsa. Amin. Marede hita. Asidiro hamadihamu dohot dame nasiat debata amat tai marhite-hite Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Hamu aka haholongan hatani debata di pertanyaan tabudarion sian buku Ester bidusia ayat 15 Rodi ayat 10 sia. Songonom ma tersurat di si tapai huti hukma pajahayonon. Lang di hari 14 bulan Adar marpungu-pungu do halak Yahudi akan di Susan jala dibunuhi di Susan 200 halak alai dang dais tangan nasida anggo tu ugasan nasidai alai anggo pasi-pasi ni halak Yahudi akan diluat ni rajai marpungu-pungu do panguluhon
osa nasidei. Gabe marhasonangan maradupon musuh nasidei. Jala dibunuhi halak na maka gigihon nasida. 75 halak, 75.000 halak. Alaidang dais tangan nasida anggo tu ugasan nasidei. Ima masa di hari 10 tolu bulan Adar. Gabe marhasonangan nasida di hari 14 bulani. Gabe dibahen nasida mai hari panggalangan dohot lasniroha. Alayang go halak Jahudi akana disusan marpungodo di hari 10 tolu dohot 14. Jala marhasonangan di hari 15 bulani jala dibahen mai hari panggalangan dohot lasniroha. Dibaheni anggo halak Jahudi akana maringan di akka huta pagaran hari 14 bulan Adar dibahen nasida hari lasniroha panggalangon dohot hari raya laos masih piringan nasida disi ganup tu ale-alena. Di hati Indonesia jadi berkumpullah orang Yahudi yang disusan pada hari yang ke-14 bulan Adar juga dan dibunuhnya lah disusan 300 orang. Tetapi kepada barang rampasan tidaklah mereka mengulurkan tangan. Orang Yahudi yang lain yang ada di dalam daerah kerajaan berkumpul dan mempertahankan nyawanya serta mendapat keamanan terhadap musuhnya. Mereka membunuh 75.000 orang di antara pembenci-pembenci mereka, tetapi kepada barang rampasan tidaklah mereka mengulurkan tangan. Hal itu terjadi pada hari yang ke-13 dalam bulan Adar. Pada hari yang ke-14 berhentilah mereka dan hari itu dijadikan mereka hari perjamuan dan sukacita. Akan tetapi orang Yahudi yang disusan berkumpul baik pada hari yang ke-13, baik pada hari yang ke-14 dalam bulan itu, lalu berhentilah mereka pada hari yang ke-15, dan hari itu dijadikan mereka hari perjamuan dan sukacita. Oleh sebab itu orang Yahudi yang di pedusunan, yakni yang diam di perkampungan, merayakan hari yang ke-14 bulan Adar itu sebagai sukacita dan hari perjamuan, dan sebagai hari gembira untuk antar mengantar makanan. Ima sahakna abu hurian itu hatta kita napatupa pertanyaan di bagas garijaon dohot namang hitun pertanyaan non di bagas tabi. Molo tataringoti Ester manang buku Esteron memang tak pola pikir hali tak pikir di hatorangannya kajamita ya kapala rupanya di enet sian buku Esteron hata ni dibata nagawi jamita di tonga-tonga ta alai molo tapai hutihut jala sai tajahai buku Ester termasuk doon di horong ni turi-turian manang sejarah di hala Israel jala buido halak rupani buku Ester termasuk doon melengkapi buku Nehemia songon bagian ni perjalanan sejarah ni bangso ni di bata lahu pasikopon sakap na di tonga-tonga nasida. Di buku Esteron adong manang napiga tokoh termasuk ma Ester dungi Mordechai manang Mordechai dungi tokoh antagonis adong manisi Haman dohot Raja Ahasiweros manang Raja Xerxes dohot akana asing nagabi tokoh di bagasan harajaon ni Parsi manang Persia. Jadi molo tapai hutihu do buku Esteron 10 biddu memang adong go keunikan di buku Ester aladang adong nanggo sahali jumpa kita di buku Esteron hata Tuhan manang hata di mata. Dan adong jumpa kita di son
songon na somal topik di persobaon manang parugamaon ni halak Yahudi isarani tangiyang pertangiangon tungi baga-baga di debata gari Jerusalem pedang adong ditaringoti ido asa adong deba amani huria termasuk tokoh reformator ni huriata Martin Luther doho Yohanes Calvin menganggap bahwa kitab Ester ini adalah kitab jerami ya. Karena itu mereka tidak mau menafsirkan kitab Ester ini karena seperti tidak ada nilai rohaninya karena bahkan sekali kata Tuhan Allah sekalipun tidak disebutkan. Alai tentu songon akara porsea hita ta porsea jela tajalo do bukuon songon itu inotopon ni akka amani huria na perjului. Perhite-hite akka pangulau nito di Purbadia terjalo hita do buku Esteron salah satu bagian sakap ni debata laho patuluson sakap haluau ni tong-tong hazol maon dohot di Portibion. Jadi amang dohot inang hita ruas ni huria daida di si molo si Mordekai dohot si Ester sawoti do informasi jupak kita taringot tunasida. Info taringot tu si Ester boleh tajaha pamana bidudua ayat 5 sahat rodi ayat 7. Mula tajaha di si adong madis diujui di huta Susan sada bawa nomor gor si Mordehai bahasa Indonesia Mordekai anak ni si Jair dan seterusnya halak Benjamin na terbuang sien Jerusalem rap dohot halak na terbuang. Iba nama ama pagudang-gudang si Hadasa, ima si Ester, si Hadasa do guarna alai di hata Parsi di bamai guarna si Ester. Ia si Ester boru ni amang tuana. Aidang adong be amana manang inana. Nauliutus do perdagingonna, uli do rupana. Jadi dung mate amana do inana. Ama doho inani si Ester, Roma si Mordehai mangain si Ester. Jadi dia dison kolan informasi sautikot do nauliutus do perdagingonna. Dia itu elok perawakannya dan sangat cantik atau sangat rupawan. Asik nih, dangan bejupak kita rupa informasi manang nahya martangiang si Esteron doho si Mordehai manang mangidu hikmat manang bijaksana si Tuhani laho madala di ngulu na sida. So natapoto amang doho inang jadi sasetong na lunga di balua di bata bangso Israel na terbuang tu Babel alain waing mula ma deba sian bangso Israel itu Yerusalem alai adong go hala na memilih untuk tetap tinggal di perserahan di hawangan ini termasuk masih Mordehai dohot Ester dohot na sa punguan hala Israel na tinggal di hutan Susan songon pusat di kota ni Parsi. Jala taboto do barita taringot songot dia do debata paluahon na sida na di diasporai na di parserahani ay songonido kosom ni si Haman sahala na ingin menyingkirkan hala Israel hala Yahudi ala dirajumi mana dang dihormati si Mordehai ibana si Haman. Jala dilului ibana madalan buama ibana asa membumi hanguskan genocide menghabiskan orang Yahudi. Jadi boleh terpikir rupanya 1942 terjadi pembantaian di halak Yahudi marhite Hitler di perang dunia perjolo sejarah berulang. Jala sasetongna mulu di halak Yahudi kira buku Esteroma sai di pajah-jahana sida macai lomodo rohana sida majah buku Esteron karena buku Ester ini kitab ini membangkitkan semangat nasionalisme dan romantika kebangsaan hami ma bangso napi nilit jalan napi nasupasu ni debata jadi lomodo rohani halak Yahudi majah buku Esteron nangpe nanggo sahali danganong Jepang dison taringot tu debata taringot tu akka hari raya, taringot tu parpuason, taringot tu padan di bata, doh okka tema na asing. Na somal na jupak kita disudia ke buku na di padan narubi.
Jala molo tajaha di badan nebaru hira soadonggo polam berujuk tu buku Esteron. Dangadong tempat na di badan nebaru atar songoni marupani. Alai di bagasan pamerengat ta songona kana persea mangula do debata marhite-hite akar ragam namasa termasuk situasi na sototu, situasi yang terus berubah, yang kacau balau, yang hampir tidak ada kepastian, termasuk nanya alaman ni si Mordechai dohot si Esther. Kita semua mengetahui akhirnya Esther menggantikan Wasti menjadi ratu di kerajaan Persia. Jadi ala uli rupana sangat elok perawakannya. Gabi terpilih ma si Esteron, gabi permaisuri, gabi ratu. Jalalomuhir rohani Raja Xerxes manang Ahasiweros marnida ibana. Pola dilehon idok ibana. Jalo ma pangido ma ali Esther manangahan na pinangidom ikon lehonok kudo. Gari satongani haraja onon ikon lehonok kudo tuko. Tabo to da manginang molo tahyuton rupani film informasi tadi untuk keadaan di sekitar istana, intrik-intrik yang terjadi di lingkungan istana kerajaan. Memang kuasa raja itu luar biasa. Madangahana itu naik ke saut, madangahana sinakapanna dangadong buih mengabati. Gari ada sudah pangisi di harajannya sesetongna secara tidak langsung adalah milik dia. Jadi berkuasa penuh do Raja Ahasiweros. Alai ditiki ima di begesi Esther barhite si Mordechai nanaing rasip ponon si Haman sudi hala Israel nadong digonggomani hala Parsi. Halani ido lauma si Mordechai idokkom ma tu boru tu itona nani ainai badokkom madah tu rajai asa malua kita ona mamangod dihok kita ala lomodo rohani raja itu ho. Buat tabayak ko na manginang misi ni si Esther son molo halak mandokon on mission impossible, misi na hampir na so mungkin. Ay satu tikion dang di pabuay ibana rupe pabuay ibana sa diri pe boru ni halak Yahudi do. Jadi di bagasan situasi na maul sokoni buama ibana mangodihon bangsona. Jadi lau majupangi raja pola di ibana lidokon marpuaso liling ni itu luari. Dalam ujungnya gabi di pasaut Raja Ahasiweros do pangiduanna. Balua ma anggo bangso Israel, bangso Yahudi. Dari ada di leho tu nasida ada kesempatan na luar biasa gabi warga negara di tengah-tengah ni kerajaan Parsi. Jala termasuk molota tapai hutihut natajahan makin. Omma pesta pora maun. Perpungan ni halak Yahudi narong di Susan maun. Makalason songonima ape boy malua hita ido asadi pesta hon nasida ma jala di topom ma di akka bulan adare di hari 14 do 15 inna ai nunga martodung si Haman naikon pamateonna sudi hala Israel ape boy do malua martodung si an hata pur di hata Urikna hata Ibranina jelas sianido gabi Roma perayaan manang hari raya Purim sokon nataja harison hari raya Purim hari 14 do 15 di bulan Adar gabi ima parningot di nasida dia kasudia pertikian marningot naung mate hiad do nasida alai nuaing gabi malua jana ido si ingoton nasida nang tujuluan nyari songon bangso di mata. Ala ni ima manginang molo sahak barita na uliot di hita raboy do putih hatta manang napiga nama si arga salinari nangpe tarajumion dang pola bernilai rohani ay so pola heari do ison gabi martangi yang si Mordechai manang martangi yang si Esther mangido panuturion sian Tuhan Jehovah dakyai taringot tu Yerusalem seolah-olah buku ini kehilangan nilai rohaninya. Alai dangadong tendensi di kita mabahenon segala sesuatu menjadi rohani. Karena dong gosoni jolma, marangah hape rupani taringoti, pitur bibelot do taringoti rupani.
Olah dibuka pamangan setabi rupanya salom manangahi tari ngoti salom pe susukunon dang malu sen na di bibili ujungna ibe pe rupani bawa mama dongani akka sai songon nabi belon kabidang arong be rupani tikina bersenda gurau. Jadi kita pe songon halak Kristen dang adong tendensi terupani merohanikan hal-hal memang na taida terjadi di humaliangta. Alai tugasna bahwa kita merida nang diakai mangula do debata. Mari kita ya manginang hutogi umah kita tu piga hal si hanguluhonotta songon ruas ni huria songon laposo di debata songon akan toktong magudang di bagasan hapor seotta. Parjolo porsedo kita debatado na palua hon bangsona. Debatado palua bangsona. Haluauni holan siat debata. Ima topik ni pertanyaan tabu dari on. Haluaun keselamatan hanya berasal dari Allah. Boido mangula debata di surya kapertikian di situasi na maol, di situasi na sototu. Lu bobi nang isongon di pertikiat tong. Tangan kita na boi memastihon ahanan yang masa sebulan nari 2 bulan nari bahkan sampai akhir tahun ini. Alai di tonga-tonganya kapertikian na maoli songon nyari rupan si Mordahai doho si Esther adonggo dinasida pangatusion. Adonggo dinasida pangatusion. Lugowi masih dihita halak Kristen. Bahwa debatado na mangula di si marhite-hite akka tangan na sotarida. Ido asa saya tajaha amanginang Romualu ayat 20 walu. Alai taboto do saluhut na do manupak tu na dinggan di akan na marholong ni roha di debata akan na jinu na siang tahinahyan. Pikir lebih tepat di hati Indonesia kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yang dipanggil sesuai dengan rencananya. Dalam segala sesuatu Allah turut bekerja, syadido hata sun ergos, syadido harwani hata sinergi. Jadi Allah telah bersinergi dengan kita dalam segala sesuatu, dalam hal yang pelik, dalam hal yang susah, dalam persoalan hidup. Di situ juga Allah bisa bekerja. Soal halak Kristen kita, walau tadok debata mangula di sude partikian, di sude aka situasi iklim itu ngatong-ngata. Tutudang nagabi pasif kita. Tugasnya halak Kristen, aka anak kon di debata diboto do ikon radutan do tanggung jawabna. Ikut taulah do nagabi bagiatta. Jalaraknya kita merasa bahwa nggak cukup berjasa kita, nggak cukup radut kita dia kaulota. Hai halak na merasa naong cukup pabahenanna, cukup kesalehanna, cukup haburjonna, sesitong di sima mulani hadadabuna. Alai bolo di etong jolma babua bolo boy pedi raduti ulaonna, dipikiri akan asa narikot, lau pauli-ulihon, tong doi rajuman nadang cukup asa marhiti-hiti gabi marsigat tu gimana toktong tutuhani mangula do debata nang marhiti-hiti akka halak nasing termasuk akka bolo taguari rupani akka bangsona asing marhiti akka raja akka pemerintah tidok di poda 20 sada ayat sada tudoson aik ni akka sungai do rohani raja di bagasan tangan ni Jehovah tung tu sadok lomoni rohana do di tubuh-tubuh. Ibu itu debata marhiti Raja Ahasiweros, Raja Serses, halak si Pilibigu, naso makka porsia Tuhani, alai dipakai debata do ibana laho mabuan haluaon tu bangsona. Disaluhut nai abang doho inang doho not tama sonak kana porsia hita namangula jalan nama ngulu tu hatta laho mangarahon nguluta tu akka ngulu na lumenggan ngulu na lebih bermutu jala tugas tama songon akka na porsea laho mangaraduti akka na pinasahatu kita na paduahon turpuk jami tadi bagasan budarion amang inang dohot kita sudi ruas ni huria paingotok kita Macari kok do pangaramotion di debata
jala di partikian na lumehet. Jadi Allah melepaskan kita dalam waktu yang ditentukan Allah sendiri. Molo tapai utihu do barita ni si Esther do si Mordechai sasitongna heado diurupi si Mordechai Raja Ahasiweros. Ai si Mordechai boy masuk ibana tu lingkungan istana karena dia pernah memberitahukan kepada raja bahwa ada para pembantunya yang bersekongkol untuk mengkhianati dan membunuh raja itu. Alai dipabuah si Mordechai mai. Gabi dicatat aka pegawai ni harajau ni mai. Alai dang jalo dilehon marang diapresiasi rajai pabahenan si Ahasiweros. Jadi kita pia manginang molo taula da dengan utak unang pitor hibro hatta adong tajalo upah. Ya. Karena Mordechai tidak menerima upahnya pada waktu itu juga. Tetapi kemudian pada suatu waktu nang pihak marajai di purumanna. Ape nama ulam murung. Mau limana susah bana murung. Wah susah murung bina rohana kan. Atau di jauh bana pegawai na posona. Wa kau matu soljolo buku panuratan ni raja. Jadi tak apalah ibana manut tuhod dia si jahaw ni. Alay jahaw majo. Aduh natar surat di buku ni panuratan. Adong go hora diari. Buku harian ni raja kan dicatat akap pegawainya. Jadi terjahana si dema. Heado si Mordechai berjasa untuk bawa hotu raja. Bawa narong ko hape akan aposunay na hea martup-tup laho mabunuh rajai. Hape dang dilehon dope upana, manang dang dihargai, dang diapresiasi dope. Tersadar mah hape rajai, bui do hape gabi maul murum sasahala ala dong dope utang na. Jadi molo insomnia halak hape bui do ala naso dia garar dope utang na. Jadi utang hape si garar do bangin ngati. Jadi molo maul hamu murum petak behado ala nasu garar do pe utang. Jadi utang si garar do. Unang gawe parutang busuk. Unang gawe parjaji jaji kuling, ya kan? Oh lo boy mai. Nah, apa dang ipenuhi gawe maul mai bana murum. Ima rupani. Jadi dung dingok raja yo ni baru pe omah hape tiki hale hatenna. Gawe dipabakik masih Mordechai gawe salah satu petinggi di tongga-tongga ni harajau ni. Danga dong halak bahkan si Esther doh si Mordechai danga dong nasi daboy mana Tuhan. Ai sampai songonima pola 2 hari ditamui si Esther rajai dungi pe asa di Papua pangiduan na. Jadi di studena akan nama saya manginang dohonot tado pangaramotion di mata memang merdala do ditiki di timing na di Tuhan di mata. Alani ilo song nakana porsea hita, ba demi waktu, demi masa, demi timing, taula maka ulaon napi nasahat ni debata. Ai sudiru kita sadar, dang adong be mungkin mulak partikian naong dilehot Tuhan itu kita. Alani masih argado partikian. Sai huene do rupani Yohanes si aya opaton. Molona manginang ba macam menarik loh hilala. Dalam mudah-mudahan tertarik tong kita Yohanes ya opaton. Itu kiri doko Tuhan Yesus. Tuhan kasih sianna. Sasitong na muladong halak nama pitung di si hete honna si anari hatu tubuna dang alani dosa ni natorasna. Dang alani dosa na ubahen cacat di mana. Ubahen terjadi disabilitas di mana. Dang alani dosa ni natorasna. Dangalani dosa ni ibana, dangalani kutuk. Alai do Yesus asa marhite-hite ibana dari dama ulaon ni dewata. Supaya melalui dia kuasa Allah dinyatakan. Dalam dok dia opati Yohanes ya opat saliling ikon ulau kudo ulau ni namar suru au saliling arian ia dung robor ngin dang adong terbahen mangula di si manangise. Kita harus mengerjakan pekerjaan Bapa yang telah mengutus aku selama masih siang. Karena akan datang malam di mana tidak ada seorang pun dapat bekerja.
Jadi ta parhase yang mapartikian. Argama di kita partikian, madok kesempatan, akka obas na pinasahat ni dibata. Na sujari ta sia-sia honi, lau mangula, mangaraluti akka ulau nadinggan. Selama masih siang, karena waktu malam tidak ada orang bisa lagi bekerja. Artinya akan ada waktunya, akan ada masanya, tidak ada kesempatan untuk kembali. Naparpudi, napatuluhon, marhite-hite barita naulisan buku esteron amang doho inang. Taida do hasi sikop ni haluau na pinatupan ni bata tutui ko martudu-tudu doi tu Tuhan Yesus Kristus. Marhite-hite hamamatena hata tanomna dohot haheheonna gebe jupang marihita hanguluan. Marhite-hite hamamatena melalui kematiannya kita mendapat kehidupan. Melalui seperti kalah oleh dunia ini, tetapi itulah kemenangan kita yang sebenar-benarnya. Songoni manang kita mamereng progresivitas ni perdalan di haporseota songonak kana porsea. Tutu molo tajaha di bagasan ayat-ayat makin idok disi dibunuhi 700 halak, 75.000 halak dibunuhi asa bangulu bangsoi. Itu bukan berarti sekarang kita boleh melenyapkan orang. Ai molo dibuat si Abraham pe jolmana asing di Sara dibuat Musa si Hagar dan nomor lapatan berarti boido HP halak Kristen 2 istrina kan manang si Jakob ai si David pe 700 berarti boido kan ai progresif do bersifat maju do pakka porsiot tadi hata di bata lapatanna ahana terjadi di padan Narubi gabilam sikop mai di perdalan ni pertikian satu padan baru marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Jadi kita pekon progresif do mamerengon bersifat maju mahita unang besai danak unang besai holan ulah kita tu akan dipudi dang be holanna sia-sia di hatai songonai do di palurat buku Heber alai nunga dohot kita makanguluhon dang be hita gawe Kristen susu alai gawe Kristen si panganon hian mahita ido asa mulo tajaha di Filipi sada aya onom ido apostol Paulus sahali naung upuk ka ulau nadenggan di bagasak kamu patuluson ni idoi ucatat di siamang inang i kapital di huruf kapital patuluson ni idoi maksudnya patuluson ni Tuhan idoi sahat rodi ari di Kristus Yesus. Kata bahasa Indonesia lebih jelas. Iya, Tuhan Yesus yang memulai pekerjaan yang baik di antara kamu akan meneruskannya, memenuhinya sampai pada akhirnya pada hari Kristus Yesus. Sokoni mah kita memereng perdalan nguluta. Itu danganong be kita boy mangulah itu arena tuari, arena salpu. Alain adong nuaing di juluta, arena rona mah. Dang boy be kita marnida akarna salpu ngamago ngahilang unang be kita berfokus tu akarna hilang alai ahana di basa-basa Tuhan di kita di pasatu kita songon si halas sonota gogo ahi pason hatauon maula-ulaon mamikiri akan adinggan ima siradota tajala si kembak konutta gawi halak Kristen lalam magurang kita di bagasan pakka porsiauta amin martangi yang mahita. Mauliate rohanami ali Tuhan nalani hatam na hutangiok kami barita nauli marhite-hite haluaon na pinatu kami tutong-atongan ni bangsom bangso Yahudi marhite si Mordahai dohot si Esther kanaposo naposom na pinilip mo na pinabakip mo uwi na sila Tuhan gabi ula-ulam itong-atongan niya kapartikian na maol itong-atongan ni luat na daw. So kung Tuhan kami makanguluhon pabuwa di batana mangulu jalan na mangula dahulu di Tuhan na mangaramoti ngulu nami sudi akayan akom na mangula dahulu toktong Tuhan marhiti akka namasa marhiti akka namanggonggomi marhiti akka parkuanso di pertibion marhiti situasi akka namaol gari Tuhan boydo di paubaho Yabe itu akka haulion dohot tu haluaon
Ajari kami Tuhan, lahu mangaraduti akan tanggung jawab doh tugas na pinasahatmu Tuhami. Sokon na toras, arsitu Tuhami Tuhan laho mangajari. Memudai akayanakon, akasudut na poso, kung natua-tua di tonga-tonga ni masyarakat, di tonga-tonga ni persaudaraan nawi di Huriam, tonga-tonga ni keluarga, gabis sitiruon di akaparangi do nang di akahatan na dinggan. Pasu-pasu Tuhan sudi ruas ni Huriam di akainganan, di akaulaon na maragami mulai siya dana satu na magulang. Homa Tuhan na mangurupi kami sa luhutna. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari dehida. Na hinahanongan ni Tuhan Yesus Kristus, tapasada marohata martangiang mahita. Maulia tema di sebaruhan nami, ale Jehovah di bata amanami, ay pardinga basa doho. Ay rodi sangiling na doa siniroham ali Tuhan. Nungatakas huidahami dengan dibasam oleh Tuhan. Di pada hodo bangsa Israel sian tangan di musuh. Na dipakai ho akan aposom. Ima si Esther barita na uli di bagasan moringon nasrohana sida, marolopolo todina sida. Ala dihilala asini roham majalo haluaun natupam. Sonido taripar ale Tuhan
akadingkan di basam. Marite hite Yesus Kristus nasinurum rotu pertibion palu kami zolma pardusa. Nungadi patu pahoali Tuhan aduan nami jala marunupulu mator dinami ala niringan di basam ali Tuhan rasi rasan waing dipakai lalang rohanami do bui hami mangulu marhahi pason dina bui hami martangiang marpugu di tonga di bawah coromon songonima nang akadongan nami ruas ni huriami di dia nasida maringanan waing rakdo tami ali Tuhan martangiang mengalami tangan roti julum ala niringan di basam tong ali Tuhan saya patarida khumma toktong asli rohami dihami nunganian patar widahami dengan dibasami muse dinahubulus sami dia kapartikian dia katahon nasalpu satu tikion tutu nasora marna sudah depe ima akasahit alai nunga umiran nunga lamdo tutu weko alani khasam doyu ubana bui hami lam gomos hami ali Tuhan mardalan mangulolon nami doho marsaor dia ka kopi na parjului nunga bui ali Tuhan lam di paholakko sian kami anggia ma Tuhan sai do mai sia tonga-tonga ni ulu nami asa khoras sami ali Tuhan mauduti nasa perdalanan ni ulu nami tu akare naro sai pasu-pasu ma hamil sudi naruas ni huriamon nang huriami bangso nang negara nami nang akape mimpin nami Tuhan sai totong lehonomu sahala asabui dibuat kami tu nguru namar hadameon jalan namar hasonangan tongasiro hamali Tuhan pasu-pasu mahatam nang saur tu rohanami na pinasa ina posom di bagasan pertangyangan nami oleh Tuhan ipe di namar dumu sirang hami saya tong mahoa di Tuhan maramoti hami jala hotok tong ade Tuhan na pada usuli parmarasian hami nasa dosa pangalasan nami saya sesamai marhiti-hite Kristus Yesus Tuhan sioko si paluhami. Amin. Mardehita huhut tapasahat peliata.
tong tapaujung mak partangangata tatangyakom mapilian nong tapapungon. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan sa luhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa uli basa nama uli utus. Upasat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hucus di julum, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati buluhon harajao muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami, godang ni si lehon-lehon mitu hami, asalam gir-gir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rapmahita mangidohon tangiang ali amanami. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmu, say Roma, say saut malomani roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhamis sa darion hanguluan siapar, sesa madosa namin songon panis. Di dosa ni dongan na mardosa Tuhan, una kami tugihan tu pangunjunan, palu alahan sian pangago. Dot hagugun, rodi hasangapon sa liling-liling na. Amen. Asin rohan itu hatta Yesus Kristus dohot holong ni rohan ni bata amata dohot parsaoran dito di perbadia ima toktong mangaraboti dohot mamasu hamusa luhutna. Amen. Horas madihita sa luhutna.